Karbi Anglong arat aphan birta keme Diphu town alar prapjin pen Diphu city nangmanpo. Vosik niphai 21 pen Greater Hanjanglangso Inter Club Football League pangcheng ponpo. HSLC lapen HS asatlang ke-undun atum aphan KSA, HDC pen karcho amei. Kardom, pini Prime Time abirta kethan abang neli Anjali Beypi. Non arju-ik tha birta angton pen. Diphu town alar nonke Diphu city pinchongpo pusi pini arni kangsam porphai phli apor KASA Conference Hall along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang pen pherangke amei kepha. Pherangke amei along alangli kaningje ateng ke Diphu arongsopi ansose kelang abolon mate kapachingthurji aphan ardi pisi Diphu town alar nonke Diphu city pamanpo. Diphu city kapamanji aphan City Infrastructure Development Fund a project pen sika crore 100 atangka Assam lapen Central kachari atum nangpajirpo. November মাহত গোটেইখিনি ছাইটটো আমি ক্লিয়াৰেন্স কৰিবৰ কাৰণে আমি ৰাস্তা, পকা ৰাস্তা কৰিবৰ কাৰণে along with divider, street light, plus লগতে আমাৰ ফুটপাথ ড্ৰেইন, সেইটো গোটেইখিনি ৰেলিং, সেইটো আমি এইটো বছৰৰ ভিতৰতে উইদিন 19 ইয়াৰ্ছৰ ভিতৰত এইটো কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিছোঁ। Laso atengsi Diphu arongsopi pangrumpet longkre phli award along tovar me lang pen danglok kenangsot asai do-an klempo anparta kapathu ahin pusitame kapachingthurji aphan kenangsot asai do-an dengponji pusi CEM Tuliram Ronghang pen ningje. সকলো ইয়াত মানে কাৰ্বি আংলং বাসিন্দা ইয়াত আছে। মনাই হাঁহিব নালাগে। সঁচা কথাবিলাক আমি লিখক। কাম কৰিম। আৰু এইটো এগেইনষ্টত আকৌ মই ৰিপিটেডলি মই প্ৰেছ মিট দিম। আৰু এটা কথা যে আজি 3 বছৰৰ আগত ওলোৱা কথাতে আকৌ এতিয়া ৰিপিট কৰিছে। গতিকে সেই এটা কথাটো মই আৰু যি কৰি কৰি কৈ থাকক, আমি কামে পৰিচয় দিব বিচাৰিছোঁ, কাৰ্বি আংলং ৰাইজক আমি কামে উপহাৰ দিব বিচাৰিছোঁ। গতিকে আমি মিডিয়াৰ থ্ৰুদি আমি নাযাওঁ। খালি মই মিডিয়া আপোনালোকক মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, আপোনালোকে আমাক বহুত মৰম কৰিছে, টিম কাৰ্বি আংলং আপোনালোকক বহুত সহায়যোগিতা কৰিছে, আমাক বহুত ছাপোৰ্ট দিছে, আমাক বহুত আপোনালোকে কঅপাৰেশ্যন কৰিছে, যে আগন্তুক দিনবোৰ আপোনালোকে কঅপাৰেশ্যন কৰিব আৰু আপোনালোকক আশীৰ্বাদ লাগিব, আপোনালোকক সহায়যোগিতা কৰিব লাগে আৰু অহাকালিলৈ আপোনালোকৰ যাতে ভাল নিউজ, যাতে ভাল খবৰ যাতে কৰে, সদায় নিগেটিভ নিউজ কৰি কৰি যে কাৰ্বি আংলঙৰ যাতে পজিটিভ নিউজ যাতে কৰে, তাৰ কাৰণে সকলোৱে ধন্যবাদ দি মই সকলোৱে নমস্কাৰ দিছোঁ। Neli hem asor, nesopo, nesopi amen pen jongsi sai keklem angthek nangpaklang thek pulote neli CEM arpu pen amatsi che-obupji pusi CEM Tuliram Ronghang ningje. চোৰে বোলে কৰিছে, মাইনিং পাথৰ চুৰ কৰি দিছে। আজি কাজিৰঙা এৰিয়াত 3 মাহৰ ধৰি আমি কয়লাটো আমি বন্ধ, বেন কৰিছোঁ, যিটো গ্ৰীণ ট্ৰিবিউনেলৰ পৰা অৰ্ডাৰ অহাৰ পিছত প্ৰায় 3 মান্থছ নিচিনা আমি এইটো বন্ধ কৰা হৈছে। আৰু আজি 3 বছৰৰ আগত, 2 বছৰৰ আগত, 3 বছৰৰ আগত যিবিলাকৰ ইলিগেল মাইনিং কৰিছে, তেওঁলোকৰো মই FIR lodge কৰি জেল ভৰাই দিছোঁ, গোটেই JCB TCB মই থানালৈকে চিজ কৰিছোঁ। আৰু ইলিগেল মাইনিং কৰা মানুহবিলাকক যিবিলাক PP চালান নোহোৱাকৈ পাথৰ, চিজ, পাথৰ, বৰ্ডাৰ আৰু বালি লৈ যোৱাবিলাকক মই ranger, beat officer election আগতে মই ছাছপেণ্ড কৰিছোঁ। সেই ছাছপেণ্ডটো এতিয়ালৈকে উইথড্ৰ হোৱা নাই। বুজিলা নে? এতিয়ালৈকে উইথড্ৰ হোৱা নাই। ছেক্ৰেটাৰী বাইদেউ আছে। পাঁচজন ৰেঞ্জাৰ আৰু ৰেঞ্জাৰটো কাৰ্বি আছে আৰু beat officer, forester, forest guard, সেই গোটেইখিনি ইলিগেল কাম কৰাৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ আমি ছাছপেণ্ড কৰিছোঁ। এতিয়ালৈকে ছাছপেনশ্যন আছে। সেই ছাছপেনশ্যনটো এতিয়ালৈকে উঠা দিয়া Alangli kaningje thu ke angthek avepin pen neliphan abatai batai nongno kapachethang a paper media aphuthak neli pini Guwahati High Court along civil defamation case pilo anparta kenangsot pulote neli Supreme Court along anta patebok damji puta pherangke amei along CEM ningje. Camera person Rosan Hanse pen Digonto Teron, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Sports Association angkang Hanjanglangso pathu aklam along non kevangji Vosik niphai 21 arni pen Greater Hanjanglangso Inter Club Football League Championship 2019 pangcheng ponpo. Labangso Inter Club League Football Championship kepathu ponji atum amen lake Late Phukon Rongpi abarim BDO Memorial Champion Trophy lapen karlitang Kongching Timung Memorial Trophy amen pensi football pathuponpo. Greater Hanjanglangso Club League Football Championship kachepatedunji aterang kadokave 13 angbongsi pathuponpo. Hanjanglangso Sports Association amaiphu JC Pathak, Working President Jonasing Phangcho, Sonjit Rongphar, Amit Puran Terang Football in-charge atum pen birta nangpachinidun ke kenangsot kapathu aklam along abangke kethik tang-etlo. Lapensi rat aphan football kapathu esek arat atum mate kethe keding atum alir alon nangkepidun thekji aphan chophapon. Association KASA ahin pen kedengpon aprogram ateng pen ladak Hanjanglangso, Greater Hanjanglangso Sports Association under kedo an a-club aphan pangrumsi kadokave club 13 atum angbong kevangji June 21st pen football, Inter Club Football League kepathu chengponpo. Lapen labangso kepathu, football kepathu a-memory mate kachikimupon Karlitang Phukon Rongpi, late Phukon Rongpi ex BDO championship a-trophy lapen runners up Karlitang Kongching Timung amen pensi pathuponji. Bokajan pen Anon Terang, Karbi Anglong Live. Non malomso aphan birta amo ingtonpon ik sinang. Dihin amo aphi puthot birta arjupon thu sinang. West Karbi Anglong District Kolonga Assamese High School Hall along KSA pen pining 2019 aningkan HSLC lapen HS asatlang ke-undun atum aphan karcho amei kapadopon. Labangso karcho amei along Rajan Tisso maiphu, Bisnu Teron, KSA Hamren District Committee amaiphu, Borsing Engleng, All Karbi Anglong District ME Teacher Association amaiphu, Samson Teron, KSA Central Committee amaiphu lapen kethe keding atum chetongdunsi kachoro amei along ardi pidun. Non ove kimi atum lo kacharli mate kethek kere ahin jongsi thekthe rere pulote non Digital India akai along sungdunpikji. Athe asontin akam along setame online pensi ongdung akam klemponbomlo. Lasi lapuson akesung along pen chepajokji atovar mate akai kathe-ang anatthu damji pulote lo kacharli lapen kethek anatthu kengkam kachejordun akenangsot. Lo kacharli kethek henlo emoi arbung pu areng kelok alam pen kejongdam pusi KSA HDC amaiphu Teron asangho pen mei along ningjepon. Pini prime time abirta abangke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom. Audio Jungle.